Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Amariel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nilari ti damo akaayan ayat ko. Inayat ko iti kastaunay. Nang runa, idinaaddaan kamin iti anak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mariel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itay kapay apalpaliiwan, anak ko. Kasla saan ka makaid na? Ay, diyak ngamin makontak ti cellphone ni Larry, nanang. Ha? Manumutan nga aldaw akastoy. Di na pa'y kumustaan ni baby. Amangan numakumikum laeng, anak ko. Sapay ko matakasta. Malidaya anak laeng, gaputa sigud mo't asaan akas dyan ni Larry. Kanayon nga ag-update kada kami nga agina. Sa di naman ti papanan na. Italaang akas to'y. Ha? Diyak kaya ti agpanunot iti saan anasaya at kankwana. Panagkunak. Adda saan anasaya at nga aramidan na. Anya? Diyak mo no anyat aramidag, friend. Amangan no makumikum laeng. Ngam panagkunak kat saan. Ngamin, idi, kat oray makumikum. Adda lata oras nang ag-update kada kami. Sa dino ngay nga tante ayan na. Diyak nga rod amo. Iso anak ko na kaninanang. No bilang awan pa'y update na aging gainton umay alawas. Mapanak ija ayan ni manang na. Salud-sodak no amo na ti ayan ni Larry. Awan, nasaya at day taan na panunot mo, friend. Sigurado nga addaam mo ni manang na. Nasaya at taim may Mariel ading ko. Wan manang, kinapudno na. Diyak na katurturog iti mano arabi eh. Gapo iti kapapanunot ko ka ni Larry. No sa dino nga tanti ayan na. No kumusta nga tan? Ay, pasensya ka lako man Mariel. Ngamnas kan nga ibagakkan ka tinakunana sakbaya nagpakada kanyak. Ha? Pakawanam kumatikamsat ko. Gaputasan pa'y anak kasagana iti responsibilidad kas amati anak yo. Anya? Day tatimbaga na kanyak. Sakbaya pimanaw. Nakunana amapan agsapol iti panggadan na. Kasta unay kano abain na kadagiti kakabagyam. Gaputawan may pakita na. Anya? Isu na lang. Tasaan namat nga imbaga no sa dino ti papanan na. Ngam saan ka amadanagan? Tamok as safe ni Larry iti napanan na. Ay. Di ka madanagan. Tapno may papan iti anak yo. Tumulong ak iti suporta. Nang runa ita, ta baby pa'y laeng. Diyak amo no apay anaaramid ni Larry kanyak ti kastoy na anang. Ala, husto na nakko. Iti ka ano man. Sa anak mo't nga agrekreklamo. Numasit ti matgadan na no dadduma. Adamo trabaho. Iso nga ayos laeng. Ngam no apay akalaat-latan at tinalikodan na kami iti anak mi. Ay, pagkalmaeng tirik naman ako. Saan ka kumaunay ng agpanunot? Saan anasaya at ti epekto na itibag iti stress? Nanang. Addan tulat taal daw amamiris na abiddo ti panang talikod na kada kayo. Gapulaeng itinagrabaw arason. Sapay la kumata saan? Sapay la kumata makaamiris. Katagsubli kada kami. Ay atak unay ni Larry. Nga oray kas jay ti inaramid na. Mariel, pudno ka di tinadamag ko? Ah? Anya day ta, friend? Adda nga min nakaibaga kanyak. Nga agdat-daton ka no ni Jason kan ka. Ha?
Nasingpat ni Jason. Awan makunak kan kuana para kan ka. Kan may sa, tawon mo't tan tinaglabas manipod pimanaw ni Larry. Panagkunak, saanen nga agsublipay dayjay. Dayta nga ro ti pampanunutak. Jack mailibak nga adamot panagayat ko kani Jason. Ngam kasanon ni Larry no bilang laang. Di mon panunutan ni Larry. Tanupod ti panagayat na kada kayo nga agina. Saan na kumangay naramit ti kastsay? Nga uray la imabot iti manu atawan. Sa bagay mo't kit di Isong awan dakas na, no ikam ni Jason iti chance na. Addaken ka dayta anak ko. No siyak, awan parikot no bilang tamakiayan ayat ka. Nanang. Tinapatag kat saan mo abaybayan ti anak mo. Wen, nanang. Ikamlat ta iti oras mo. Kanti kanayon ko nga ipalpalagip kan ka. Pilyam tay lalaki ang maaklon na tinapalabas mo. Ay na, nagpintas matanda ti kwentas a regalong kanyak, Jason. Agyaman ha? Deserve mo ti maikan iti kasta, Mariel. Sika talaga. Oh, at tuy matigatas kan diaper para kini baby. Idi naudi anapanak iti balayo. Nakitak nga do ti ay ayam na. Iso asaanin nga ay ayam ti ginatang ko para ken kuana. Gatas laengan, tapno ad dapay alumukmag. Agyaman na ka talaga, Jason. Pagyamanak unay, gaputa mariknak asaan laang asyak ti ay ayatam. No di kat, napatagkan ka ti anak ko. Awanan yaman na. No kasano ti panagayat ko ken ka, kastamat iti anak mo. Ipatpatag ko unay ti anak mo. Kaspudpud no nga anak ko. Magustuak man ti kinasingput dayjay a Jason anak ko. Nanang. Nadayaw ken na respeto. Nasingpat at talaga ni Jason, nanang. Kinapudno na. Manipod, nagayan ayat kami. Awan pa'y napuuta ka nagapaan mi. Kasta ka di anak ko. Ay na nagsaya atan no kasta. Kat sapay la kumatag tultuloy dayta. Wan nga ro, nanang. Napakumbaba nga mi ni Jason. Kandi na kayat nga agap-apa kami. Kasta ka di. Ay, sapay la kuma nga rod, ta saan nga agbalbaliw ti kasta nga ugali na. Kan sapay la kuma, ta ison ti lalaki aparakan ka. Among friend, makunak anagasat ka iti boyfriend mo. Taapay anak ko nam dayta. Wana, gapot amin kan kuha na ti kinasingpat ti may sa alalaki. Abirbiro kan ti may sa babae. Wan nga rod. Nagasatak. Gaputa iti kinaado ti babalasang amabalin na nga arman. Katsyak pa'y lang a single mom tinagustuhan na. Amom, awan pilpilyan ni ayat. Uray man no ado dita ti babalasang. No si kamot ti kayat na. Di si kalat ta. Sa bagay matkit di Iso amakunak anagasat ka. Sapay la kuman. Ta isunto ti kagasat mo, friend. Mariel, adda ko makayat ko nga ibagakin ka. Anya dayta, ibagamon. Panagkunak, umdas matan ti urnong ko. Kayat ko mga kalaysatan. Dayta, ket no manugot ka. Ha? Ngam, saan ka nga apuraen? No ko na mga aguray pa'y, maawatan ka. Jason, awan ti makagapo. Tapno saan na ka umanugot iti ibagbagam. Kinapudno na. Dayta ti ururayag nga ibagam kanyak. Ha? Kayat mo asawen, mayat kan apa ikalay sa kanyak? Uwan, kat masigurado nga iti kaanuman. Sa anak nga agbabawi iti daytoy a desisyon ko. Kayat mo asawan? Saan ako niyang trabaho? Wen,
Dito'y kalata ko man balay. Awiram ni baby. Umdasan asyak ti agtrabaho para kada tayo. Kastamat tan kininanang. No maipasimbak na ito'y sango ti balay, mangrugi kalangan iti basit a pagtagilakwan. Tapno mabantayan mo't lang ni baby. Kan tapno saan tan ang mangala iti para awir. Agyaman ako na, Jason. Agyaman na ka talaga. Awanan yaman na, si kakit dimet. Agasawatan. Iso nga rod a pagsaritaan ta ti amin abanag a pagsayaatan ti pamilyata. Kaya't dito'y kalatan balay. Tapno saan ka unay a mabannog. Hello, Manang Divine? Hello, Mariel ading ko. Kumusta kayo, matan? Okay laang, Manang. Da kayo? Kumusta? Ha? Kwa? Nasayat matlata. Aywan gayam. Amangan no saan ka busy talawas. Kwa. Saan matkit di, Manang? Apay ka di? Birthday nga minti inauna nga anak ko inton Merkules. Umay kayo kuma. Itugot mo ni baby. Kailiw mo tan ang makita. Oh, sige, Manang. Umay kami iti anak ko. Anya, mapan kayo ijay ayan ti kabsat ni Larry ko naman ako. Wan ko ma, Nanang. Imawag gamin iti kalma ni Manang Divine. Kasangay ka no ti inauna nga anak na. Kat inimbitaran na. Anya, Kan maysa, kailiw da ka nung mata ni baby. ay kat impakadam ka din iti asawam. Kasarita kumapaylaang. Masiguradok apat ganak. Nanang, no anyaman tinagkurangan ni Larry, kan no anyaman dagiti parikot iti nagbaetan mi, saan akaraman ti kabsat na. Nasingpat ni Manang Divine kanyak. Iso nga ure awan kamin ka ni Larry, ibilang kulat ta apagayam ni Manang Divine. Mangan kalat ta, Mariel. Kabayatan ang nakaturog ti anak mo, Jessilyn. Wan, Manang. Kat, mangan tayo Ala, mangan kalat ta. Nasuya ak iti angot ti makan, tada kami ngamin tinagluto itay parbangon. Mangantan, Mariel. Agsangutan amangan. Larry? Nasdaaw ka, nakakita kanya? Ada kagayam. O ala, agsarsarita kayo pa. Taas si kaswak dagiti daddo maabisita. Apay asaan mo nga impakaam mo? Nga ada kagayam mo dito balay ti kabsat mo. Diyakon impakaamukan ka. Gaputa amangan no saan kayo nga umay. Numaamuam nga daak ditoy. Anya? Mariel, damag ko anak asawa kagayaman. Wan? Iso ni Jason. Kasta ka di. Ala, mangantapay nga muna. Agsarita ta inton madamdama. Saan nga ang angaw ti inaramid mo? At tinalikodan na kamilatan akaslaawan anyaman na, Larry. Aklo ka nagpindutak. Amok day ta. Kinapudno na. Aging ga ita. Kat iso ti pagbababawyak. Nagbalinak atakrot. Sa ita, kayat mo ti makisinubyan kanyak. Anyat pa nagkitam kanyak. Ay ayam, apanawam laeng no kayat mo? Subliam no kayat mo, kasta ka di? Ha? Iti ka anuman. Saan nga excuse ti rason? Asaan anak kasagana? Tapno talikudam ti anak mo? Tandaan am dayta. Awan ka kadagiti panawon ang masapul da ka. Sa ita, kayat mo ti agsubli. Agpanunot ka kumaan na imbag, Larry. Naladawon ti amin. Nagkita kayo kini Larry ija ayan damanang na. Wen, jakmat kamin amo nga dagayam ijay. Naamukla ko mga ada ijay. Saan kami kumananapan ka ni baby? Amok noan niya ti kayat asawan ti panagsangit mo. Amok nga aging gaita. Kat adalat ta panagayat mo kenkwana. Saan ka mat ama babalaw no bilang laeng? Gaputa dalakit nga rod anak yo. Saan, Jason? Juan, ada anak mi. Iso ti ama ni baby. Ngam saan ang nagbalin a responsable nga ama ti anak ko?
Imayak ta kayat ka akasarita, Larry. Ha? Kas itinakunam idi na minsan, nga awan ti closure ta. Daytoy nga rodan ti maudi. Mariel, apay akas tamot ang tibagbagam. Husto ka, itinakunam kanyag. Nga adalat ta panagayat ko kan ka. Ay-ayatan ka. Tas ika nga rod ti ama ti anak ko. Nga madaan ako iti asawa ita. Mariel, ay-ayatan ka unay-unay. Imadayo ka, tapno ang trabaho. Kat iti pa nagsubli ka, kat data kumapailaan. Ngam saan gaya mo na mabalin. Wan. Ni Jason, tinangpuno kadagiti amin anak kurangam. Iso asaan nak ang mapabasol no inayat ko ni Jason iti kastaunay. Asawa kon tanagkalay sa kamin. Iso alipatan na kon. Ay ayatak ni Larry, ngam ingkarigatak alinipat ti amin kada kami, gapu taaddan ni Jason iti biyag mi nga agina, asaan anang baybay akada kami, akas iti inaramid ti ama ti anak ko. Saan mo na nagpakpakita ni Larry kada kami? Manipod iti naudi a panagsarita mi. Tuy pagayam mo, Mariel. Agyaman pagayam Mariel iti daytoy apakasaritaam. Husto ti inaramid mo, asaan mon asinublian ni Larry. Gaputa idida mo pailaeng ket impariknana asaan anapudno kan ka. Ni Jason ti makuna anapudno, gaputa inaklon na ti amin mo. Sapay lako ma, tagtultuloy ti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mariel. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.